Bonjour, bonjour, bonjour. Euh, 2 jours, un peu énervé, ça c'est normal, normal, exemple, Karababano, 70 ans, en décembre, Nulu, Fayenaro, ici, Marari, possible, je tu m'invites en voyage, Forcinaro, ici, Mandé. Bonjour tout le monde. Zene Blanco, Andra Duele, un nom Misre Mandjin Blanco. Naro Djabi Misre Mandjin. Ari Colonel Fanapera Blanco, zen. Ulu Fahela. Ulu Exempla. Promotion Kutiti. As naro zen. Dikan zen ulu integra. Zami Kikulu, Atuliaro. Tisarek Mankarachi, Colonel Fanapera. Tianaro DJ Niani. Mangasary mivolagna fa ampandroso Madagasikara, anareo ndraiky mamono Madagasikara. Zany problème tsy hitanareo. Olo koa fa magnano raha tsara, tsy tianareo. Olo koa magnano raha tsara, tsy tianareo. Maromaro traître ao a Madagasikara. Voalohany araiky, média izy ty, Gaël Bourga. Tu vois? Anareo nahita Gaël Bourga nandefa tamy France 24, resaka raha mandalo ao Atuliara. Tsisy. Ça veut dire fa izy fa voa tefantsofigny en vola. Azonareo, Gaël Bourga tokony mandefa raha mandalo Atuliara ao. Ireo manjetry moatra fô, au lieu que Andry Rajoelina mitsangana, mivolagna bon, basy, libérentsika tous les prisonniers politiques, au moins pour calmer les choses. Anareo ndraiky, plus anareo magnano zigny, plus anareo mandeha. Azo nagnano arrestation ni colonel Fanapera. Monsieur le gouverneur, raha jiaby koa nenay. Monsieur le gouverneur, raha jiaby hainay. Anareo mivolagna, izy koa hagnano manifestation, mila mangataka autorisation amin'ny préfet. Fa anareo fa anareo tsy hagnamia autorisation io. Iny dikany ke zay andeha hangataka autorisation. Tsy possible eky boka, fa hainay fa non raha andeha volagninareo, fôtony anareo fa nahazo vola. Anareo fa nahazo vola. Idry koa za aminareo karany, zay magnano izy, anareo karany. Imaginez, tsy resaka jalousie raha volaniko aminareo zegny, atsika gasy tompiny tanàna. Ny anty karany, zay, attention, volaniko, je pèse mon mot, parce que tsy karany jiaby, la plupart ny karany ambadiky ny fitondragna io. Ireo mifinance le terrorisme bio. J'appelle ça le terrorisme. Azonareo, anareo karany musulman, anjara madany izy io, sakinareo mizara mandalo ao a Madagasikara. Sakinareo mizaha, fôty anareo zay magnano volaniko, tsy karany jiaby, fôty maro koa kamarady karany mivolagna zay. Zay karany, la plupart ny karany volagnindreo, surtout reo boka Antananarivo, ireo mihitsy mifinance magnamia vola le fitondragna io, magnano raha tsy manjary jiaby io. Azonareo zegny, en tant que musulman, tsy tokony ataonareo raha zegny. Pendant le ramadan io, tsy tokony ataonareo raha zegny. Nikoragna zay reo niciteny nomoaly, nikoragna zay niaraka afakandro Christian, raha volagninay zay raha marigny, tsisy raha vandy. Zay vola, azafady aminareo karany, zay volaniko, maro namako, maro frère anaka, maro havako, resaka karany volaniko zegny, fa le ao Antananarivo ao, fa hainay agnarana anareo jiaby io mifinance le terrorisme. Za mivolagna aminareo zegny, fitondragna Andry Rajoelina, fitondragna terroriste. Anareo ni énervé olo ny touchenareo io volaniko amizegny, zanaka anazy légionnaire, raha zegny fa nivolagny taminareo. Vous avez dépassé, vous avez franchi la ligne rouge. Raha zegny Andry Rajoelina. Problème n'Andry Rajoelina, ty hetsika Andry Rajoelina, tsy tafihetsika Andry Rajoelina. Nagnino? Izy koa anao fa nihina volan'ny Mamiravatomanga Andry Rajoelina, tsy zay nihina, tsy zay vahoaka madiniky nihina volan'ny Mamiravatomanga. Fa anareo ao, karaha PM koa zegny. Babanay 70 ans, mila ody izy. Mila ody izy. Zegny volaniko sy teny, responsabilité nao izy.
io amizay. Mitsangana anao, zavanao moyen karakory andeha amezane médicament babanay ty. Io baban'ny Madagasikara, niany ty izy baban'ny Madagasikara volaniko. Fot izy nagnano raha a Madagasikara. Izy volaniko aminareo zay promotion kotity. Information jiaby avy. Niana nareo commence mitsangana, merci aminareo, nareo baka Antananarivo. Zay volaniko, za tsy miady Antananarivo, za miady club 48. Tsy agneky l'état fédéral io. Niana nareo mitsangana volagna aminay, marigny raha volagninareo. Zay koa tsy adala volaniko e. Zay tsy adala. Exemple volaniko aminareo, namezako anareo exemple resaka Éthiopie. En 1981, Éthiopie maty mosary. En 95, Éthiopie nangataka état fédéral. Niany ty firy Ethiopian Airlines. Firy Ethiopian Airlines. Zay mbola mankadala zay volagna fa état fédéral tsy mandroso mavo adipoko, état central mampiada atsika jiaby zio io. Ary tsy borizany jiaby, tsy mirina jiaby, tsy côté jiaby, raha zay tsy tiako volagniny, fa le club 48 ty mampiada atsika volaniko zay, or ke izy koa nazitsika état fédéral, atsika Madagasikara tsy maintsy mandroso volaniko aminareo zay. Fa tsy Madagasikara androso azony assassin ny Andry Rajoely, corruption ny Mamy Ravatomanga. Donc raha volaniko aminareo zay fa pare. Zay fa pare. Mitsangana nareo jiaby frère anaka, frère d'armes anaka jiaby. Raha ty tsy ambelanay karaha ty. Tsy possible eky. Zay tsy agnano erreur ny Kobesy volaniko aminareo, erreur ny Kotity, izy tam place tagny misy olo namadiky izy. Azonareo zegny? Anareo jiaby namadiky io. Miaraka amin'ny TGV jiaby io. Milifasa anareo zay koa fahaly. Milifasa anareo jusqu'à dans votre tombe, on va vous chercher. Faut anareo ni touche olo tsy mety touchegna. Anareo ni touche olo tsy mety touchegna. Zegny amizay volaniko. Allons écrire l'histoire. Atsika génération tsika ty, allô tsika andeha anoratra histoire ny Madagasikara. Tsy Marc Ravalomanana, tsy hery andeha ampandroso atsika. Histoire andreo fa haitsika koa zio. Ino diany Marc Ravalomanana en Afrique du Sud zio. Fa hainy mantsimantsiny raha jiaby io. Fa commence popoka raha jiaby io. Si tena amizay ataondreo marionnette ndreo. Zay volaniko tamin'ny siteny. Zahava directionnao. Zahava olo eranao. Zay tsy angigny volaniko aminareo zegny, ary tsisy olo eky angigny eto. Zay koa fa avy, nareo milifasa. Zay fo volaniko aminareo. Message nataony frère d'armes anaka, Percy Fanampera io, izy tsy zareka ambadiko. Raha fa mivolagna aminareo zegny. Tsy zareka ambadiko. Anareo ni touche olo tsy mety touchegna volaniko zegny. Ary anareo karana aby io volaniko zegny. Kaza mivolagna fa anareo tsy tianay. Zay magnano izy volaniko, fotiny maromaro karana namanay ao miaraka aminay ary tiandreo raha ataonay. Azonareo zegny, natoa karanjio mpagnarivo rô a Madagasikara ao, misy antony. Misy magnano asa soa, misy magnano asa madio, misy mamono koa karana karaha rô koa. Anareo mankadala zay fa kidnappendreo zanaka karana ty, kidnappendreo azo magnirika zigny izy koa tsy karany. Fôtony andeha amono aferany namandreo, fôtony hitandreo fa androso. Exemple azy io, azovy mamono commerce ny karany ao a Diego Serez exemple. Karany boka Antananarivo. Ireo tsy magneky admettons mahazo dédouanement direct agny a Diego admettons soit Sambava soit Tamatave et tout ça. Tu vois, mila mandeha amindreo agny antseny karaha jiaby. Io amizay idirany volaniko aminareo zay dokany importé ao ambilo be, izy amizay milivrer olo jiaby, izy amizay mina vola jiaby.
le madinika le karana magnano asa soa tsy vitany karana amizay. Zegny amizay mampanonga raha jiaby hitanareo. Eo tsisy des fois le karana Diego ma sur un ciment vlanko zegny, sur un sac de ciment. Ireo me calcul nalefa andreo naboaka andreo facture anaka mahazo 2005 soit des fois 2500 francs, soit des fois mahazo 1000 francs direct. Zay matiny karany agny volagnin'indreo. Tu vois, anareo sambanareo fokony. Donc koragna tsy atao lava, Andry Rajoely raha eko aminao fo, eko anao fa miprepare valizinao, eko anareo fa tia lefa anareo jiaby io, ohatry raha nataonareo fa tsy rariny. Anao tsy nampanjoso tanjazana Andry Rajoely. Par contre colonel Fanapera izy nampanjoso tanjazana, niady dahalo izy. Tsy karaha re sasany il le général la bomba tsy hainao raha nataondreo. Tu vois, mbola olo hafa koa na voatifitry à la place ny général la bomba. Mbola olo hafa nangalaniny général la bomba koa tana académie place une major de promotion. Faut mila atao amindreo agny. Io tsisy olo magneky eky volanko aminareo. Basy eky. À un moment donné, zay volanko Hitler naty. Kadhafi pourtant izy nagnano asa tsara, izy mbola naty fô. Le matanjaka jiaby naty fa anareo volagna fa anareo indeha ilefa ia. Anareo tsy mahazo milefa. Vola jiaby nangalarinareo io ampodinareo à Madagascar. Io volany gasy. Volamena jiaby nangalarinareo. Atsika zio exemple à Madagascar tsisy réserve d'or. Or que tsika misy volamena fotiny hoaniny Mamravatomanga et c'est clique volamena jiaby. Zavanareo prison tsika volanko zay. Zay ne volanko aboanareo colonel Fanapera. Zay mahay karakôry prison torture anareo zay tsy mijery. Azonareo zegny. Tsaiky mineur viavy avo viole apetaka anareo agnatin'ny prison zay ne volanko Gaël Bourga c'est un vendu. Atsika jiaby mila magnano pétition de toute façon. Andeha pétition normalement je crois que ça va passer par la Suisse. Porter plainte, atsika porter plainte contre le gouvernement actuel. Jusqu'à ces pays. Jusqu'à ces pays, atsika porter plainte. Faut iro mamonolo assassin karo. Iro corrompu. Les 40 miaraka amindreo jiaby koa foditsika io. Io amizay ro magnasara volagna izy ka misy grève vakivakinareo raha karany. Non, c'est à cause de vous. Bonjour mon frère. C'est à cause de vous zay mamakimaky raha jiaby fotiny anareo ambela amin'ny tanàna. Azonareo zegny, tu vois. Déjà za tsy d'accord anareo tsy amiagna nationalité malagasy. Tu vois, anareo koa mampanjoso tanàna tokony mahazo. Le problème anareo tellement corrompu, anareo tsy agneky raha zegny sasany tsy karany jiaby volanko. Karaha zany volagna tsy bory zany jiaby, tsy merina jiaby. Ty les petits poignets ty volanko zegny. Les petits poignets ty mila éradiquer. Tu vois, iro cancer. Io cancer, za midika agnatin'ny cancer. Fotiny ino raha volagnin'olo jiaby teto, réchauffement climatique izy koa atao base tuléara io. Zavatino Roberto igny zava nivadiky direct izy. Azonareo zay nivadiky izy. Olo baka tuléara izy, zava karakory izy mivadiky fa na voatefa fantsofigna amin'ny vola. Izy ni volagna attention mampamisy cancer, réchauffement climatique. Ino amizay raha ataondreo? Réchauffement climatique, iro amizay mandeha agny en Belgique, mandeha mitady. Zay koa misy mila 24 milliards iady par rapport am réchauffement climatique. Ils foutent la gueule de qui ces gens-là? Anareo foutent la gueule indrôvo ma. Non, zay ne volanko fa maromaro olo nivolagna, olo be, le traître jiaby volanko aminareo zay, le traître jiaby. Milifasa anareo volanko zay. Fa raha nataonareo fa dépasse limite. Ni dépasse limite. Za tsy ambanimbany anareo, possible anareo amono zay jiaby, tsy magnino zay. Tsy magnino. Fotiny destiné tsika jiaby tio. Tsy maintsy ho faty. Zay volanko, je préfère mourir pour avoir essayé que de mourir en restant
la gueule ouverte. Mitadiani. Allô, non, je suis pas comme ça, Vlan. Vlan, soit vous êtes mon ami, soit vous êtes mon ennemi. Utilise demi-mesure, utilise demi-mesure. État fédéral, tu la dalle, ou le Bénin depuis, mila état fédéral. Arman Pandjous, you, exemple, fan maison Konarosio, Zavanaro Rwanda, Zavanaro Éthiopie, Zavanaro Angleterre, Zavanaro Canada, tu m'as juste, même Comore, Marissa Chika, Tanana Eli, Mbola mangan état fédéral, fou. Zenganaro mankadala zefa, mampiad, azo mampiad yo. Tu état central mampiad yo. Andaro mila commandera diab misamne. La vanille zay voninareo, cacao zay voninareo, volamena réserve d'or, tsisy a Madagascar, or que Madagascar misy volamena. Zay Watson, za fa volagna aminao, ireo tsy haneky raha io fôtiny tsy andeha eky corruption ndreo io boka, tsy andeha eky asa maloto ataondreo, zegny tsy tiavandreo état fédéral io. Ary club 48 io mila éradiquer volanko. Ity l'ancienne maire ty, ministre de tiako aménagement des territoires izy io. L'ancienne maire maloto be igny, tu vois ce que veut dire? Igny mbola agnatin'ny club 48 izy mifinance koa terrorisme aby io. Ireo jiaby io. Donc à un moment donné stop. Empaka vahoaka. Izy ka mbiagna zay ampijalenareo. Marary koa zay. Même zay ivelagna ty, mahita namanay, marary zay. Tegna marary fa akory atao. Zay io koa avy agny arretenareo, azo vivolagna la place. Tsisy novolagna, azo mavita magnaboaka information tsisy. Anareo amizay libre chemin nareo, anareo amizay magnano zay raha tetaonareo. Navoziny anareo, mavoziny anareo resaka état fédéral izy io. Hitanareo fa nangala autre chemin izy ty izy io. Na inandro état fédéral jiaby mivogna état fédéral jiaby mivogna état fédéral. Jusqu'à Tananarivo mikeky izy io, zaza la borzany, za merina volagniny fa zaza la pour état fédéral io e. Tanareo zegny? Dika zay niova mentalité ny sasany. Nagnino volanko anao ty ova, tsao anao amitabitika zay. Non volagny, zay agnabiagna entreprise volagny, zay samby zay eto Antananarivo, tsy mboany mamravatomanga volagnindreo. Tu vois? Dika zegny, tu vois? Fa totolotry io jiaby, cerveau-ndreo fa nazava. Donc, stop, Andradjoely, raha raiko aminao volanko zegny, mitsangana anao. Mitsangana anao, anao épargné. Tu vois ce que veut dire? Aboa prisonnier politique diaby. Aboa prisonnier politique diaby. Aboa tsy aiky mineur. Prisonnier nareo eran'ny Madagascar. Avoa olonan'olo maventy amizay reo agnatin'ny prison. Aboa reo aby zegny. Tu seras peut-être épargné. Minimiser hely raha voanao. Fais un geste. Anao zio fa ambany. Ambany. Donc fais un geste. Aboa remanjenay, aboa prisonnier politique diaby. Tsao tsy tondranao raha ty. Ty tsy Marc Ravalomanina. Ty tsy Andradjoely. Justement, mais masa tsisa mo, tsisa asa. Zava izy iny diaby tamin'ny zava secret ny volanko aminareo zegny, tsisy asa ao Madagascar, obligé tsy haiko mandeha mamakimaky tragnon'olo, insécurité amizay. Obligé tsy haiko mandeha magnano insécurité. Hafa mivolagna remanjenay, colonel Fanapera, aboanareo fa olo d'expérience, olo ny terrain, ary niaraka tamin'ny Kotity, mbola miady jusqu'à niany. Azo 70 ans masaky miady ao Madagascar. Adiego fa tsisy e. Olo jiaby fanangigny. Fa voatey fantsofigny amin'ny vola ro jiaby ao. Fanangigny olo jiaby ao. Ambilobe tsy regny. Anosibe tsy regny. Zava olo boka Antui agny mandeha amintsika Anosibe ao, ino raha andeha ataondreo? Mandafy tanindrazana. Anao la banany. Cette fois-ci anao tsy la banany eky. Anao ataonay mofo ravigny anao. Ataonay mofo ravigny la bananinao io. Anao namitika zay. Bonjour tout le monde. Anao namitika zay la banany. Anao namitika zay, anao nandafindafy nanjavanjava taninay. Jusqu'à olo nafadraza. Misy mama voa crise cardiaque raha jiaby zegny eny.
maro gasy tsy mahay raha zegny fôtiny tsy amezanareo accès à l'information olo. Ya izy mina ahodiny tension normalement tsy tokony voyage nandesinao zay volagny zanakanazy izy koa misy raha vo babako babanay babanay volagniny babany Tchuléara babany Madagasikara fôtiny olo koa fa niaraka tamy Koutiti fa babanay koa zegny ary tsy niany izy histoire anazy fa tapenareo sur internet azovy vidéo nazy archive-nazy jiaby olo mahitry. Non mampahininy za sérieux io volaniko aminareo la banane io ataotsika mofo raviny ataotsika mofo raviny izy io tsy mivadika la banane eky ataotsika mofo raviny izy izy koa amy soleil ataonao tôle firy degré soleil maresaka izy ambelanao tsy ampigianao rano io mimana fo io mimana fo la banane io mivadiky mofo raviny volaniko aminareo zegny non raha ataonao fa trop za koa énervé zegny volaniko za tsy hagnano vidéo fa les tensions volaniko aminareo zegny tegna raha mila mandinika antreniko bakaamiza karakôry raha ty karakôry raha mandalo ty fa trop fa tegna trop io meranay Diego magnano raha andeha afodinareo iska olo magnano raha tsara menacenareo afaka andro Christian mi iska olo tsara ao volaniko zegny niany ty tsisy opposant nagnino opposant voatefantofiny amy vola sasana vo 1 million d'ariary ireo fa mamadiky zanakandreo magnano zay mandafo ray aman-dreny zay ataondreo karaha nini dunia non fa trop leny volaniko vidéotsika niany juste comme ça tegna énervé fa zay ndraiky anareo kazakivy fa adiafa izy ty amboara tsara valizinareo afa anareo ndraiky tsy lefa fa mivolagna aminareo jiaby TGV io volaniko zegny mizahava tsara nareo fa lera izy ty voilà zegny vidéona bon week-end à tous za koa fa week-end olo retraité zegny mavita anao mizaha mandiniky fa tsy raha atao mizaha donc volagnin-janahary allo no miady eky avenir any gasy zegny volaniko raha voa namako gasy jiaby mamparary za iska za mizaha Facebook le matin za voa fipy tanareo misy fipy zay namagno tefantsofigny olo mamy tsy haiko ino vidéo nalefa za tsy ka vo raha karaha igny volaniko taminareo zay tamy coronavirus igny za nandeha nisamborinjeo tagny fa za niamby igny fo za niamby ity niany koa mitozy za volaniko les yeux fermés volaniko zay kalasinazy ty niany démonteko ampidiriko agnatin'ny vavanazy za nangigny fo za miposy ro tsisy raha nataondreo za ary za koa tsy nagnambela hain'olo aby zegny za hain'olo aby zegny tanao za tsy rancunier olo aby zegny nandeha nizaza après nandeha amy bara tary zay nikoragna fo za olo tsy rancunier volaniko fa raha ataonareo karaha io tension volaniko tegna tension oui non franchement olo jiaby re manjeny jiaby de généraux volaniko aminareo zegny de généraux niady tanàna niany ty i DJ olo tsy hainao boka ia mandeha micommande anao olo be 70 ans oui mampalahelo zay volaniko za marary tsy haiko ny sasany tsy haiko diaspora sasany za marary volaniko zay tegna marary za volaniko aminareo zay voilà mais namagna Diego que ce soit diaspora non que ce soit erany Madagascar erany le monde entier venez avec nous le combat a commencé le combat vient de commencer et Australie contrat 35 ans resaka base Tchuléara io sasany volagna la France ambadiky non cette fois-ci volaniko zay il faut mettre bien dans le contexte la France tsy ambadiky zo fôtiny la France voalohany nivolagna les intellectuels nikeky zay taty zay tsy nagneky izy ty volagnin'ireo tamin'ny hery raha ty fa nandeha zay tsy nagneky fa ene misy conséquence raha zay nivolagny Didier Ratsirika koa cette fois-ci c'est pas la France azonareo zegny cette fois-ci c'est l'Australie
Hein? Or que Madagascar, c'est une île. L'Australie, tu vois, c'est une île aussi. Et en Australie, faut-il faire attention à m'joindre, Ndioti, fa ayenga zaonga vola quoi. À Madagascar, Madagascar est libre, blanc. Amare Madagascar peut devenir plus riche que la France. À condition, à 12 chika, ultimanzar diabo. Dene blanco, attention à naro karani. Ene angaranga naro diaby, anaro mamitka. Tsy karany diaby ampodiko ndraiky, tsao naro mivogna, tsy de karany raciste, non, non, non. Za tamy lycée français, namako diaby karany. Namako karana aby io droit. Ah, même Antananarivo misy namako koa karany. Rô volagna, Joakim, raha volagninareo diaby, Zoukbe, i Percy, vidéonareo diaby io, tsisy araiky vandy, tsy haiko aia aiza na zahoanareo information diaby io volagnindreo fa tsisy araiky vandy. Zay volaniko zay mandiniky. Nagnino exemple volaniko taminazy, karany nany, or qu'en Inde, ro tsisy raha misy amindreo, ro avy à Madagascar, ils sont devenus le plus riche de la planète à Madagascar. Les trois puissances, les trois, c'est des Karans. Mais iskoro mangana sasua, c'est mes frères. Mais iskoro ni finance terroriste, ils sont plus mes frères, ils sont mes ennemis. Arzeng raton Karan sasanozio. Hein? Donc, vous êtes dans la chaîne alimentaire. Ah, wrong na fitondragna. Anareo tsy maintsy wrong. Bon, je vous appelle basse vidéo naka fotony misy appel urgent là. OK, merci. Bon week-end à tous.